jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil twlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Jaga bubagrano sokmani jaga. Bukhurok khana baidi. Chini raja maharaja, chini Tripura no sason khailaka, chini Tripura sano mukumu mukumu phuru kalangkha chwngno, chwng tabuk bo tolok tolok jakno. Ayang agi chini rajtontro bai, gonotontro bai, chini Tripura tongkha, chwngno gonotontro rok libi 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 hwnwi libi kalangkha, chini rajmala no, chini rajmala no bahaino nwng kogoi, tuo parkhe kalang thumui ta chini rajmala no, ha? Chini gonotontro ko chini libi libi hwnwi chini nwng gulan mai sibai, bahut yai nani borok no, nwng kono tamo ko refugee rok no charna charna hwnwi chini nwng no gula siya khe mai tu bacha, roi je gonotontro rok, ha? Chini rajtontro kwrwi sengna bai chwngno hane china khacha, chini o raj, chini o je sasan, chini 4005 kani rok. Ei ko swnam jotono somosto yang yak segwi, ei ko yai nani borok rok. Chini sasanno, Maharaj ni sasanno dokhol khai tong bai. Chwng bahai khe bai sinai, takhurok, ha? Chwng gonotontro bai, u ko je chini rajani, chini je Golakha bosti bo, bisa aro chini jaga jaga risi Tiprasa rok, aro nok tangwi kha. Ha? Hajar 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 tangwi. Ei je nungkha chwngno, nungkha gonotontro chwngno, chini Tiprasa, Tiprasa rokno, nungkha lotpat khaikha, nok swbaikha. Chini raja hajar bela bo. Ha? Ni ko tamo tar rajyopal ukuluk tongmani, tamo chini Maharaj. Tini to, jehetu Mahalayani din, to tini chwng oro phai jotono jorong lai hotel se chwng agi jara, chwng bai bwskango poriskar khlai lai tini jotono milwi khlai lai jotono tini jorong lai kha. To phung asiri siri ni bepar joto borok to hai maliya. To o jaga o tini, kaisa, chini laithanai bubagra songno, muitu khlai chwng tini oro kaisa mwtai phano hwnmano ba chwng just twi sasaui chini laithanai bubagra songno muitu khlaimani chengsaga chwng tini. To chesta obono, obono teibo bwskango bahai khe chini lukurokni bwskango teibo tubui man daily daily bahai khe muitu khlai rwi man jate obono pok thangya moto khai abono chesta nai tongo. To doga doga to thangwi no tongo tabuk. To doga doga bui pai jotono complete wngma pore jodi kuno success wngya hwnkhe bwskangni dino jotono support rwi tongo. ang Agartala area o no andolon khainai obono twi hinwi uansukjak. To chini baisongrok bo tongo oro kwbangma, chwng jotono miliwi no obono khlainai, karon obo chini hukumu mukumu, oboni bagwi chini odhikar tongo chwng obo khlainani, to bwskango obo khlainani hinwi uansuklaijak. Naigana wngano hinwi to asa khlaio. Jehetu tini tei kaisa saono chini member sir no phaikha, bono hambai ma rwo. To thanai bisio bo chwng Reboti sir no tubujak, bono phunukjak, bo bo thanai sai kwlangjak je bo bektigoto hoite khainai hinwi. To tini sir member no tumani pore hwnkhe bo hoito sakha je bo sorkarni hoiteno bo samung tangnai. To obo o chwngno project khlai rwdi hinwi chwng obono ha tei building ni bagwi. To belai belai no hambai ma rwo sir no, jehetu bo kok rwi kwlangkha, bo sai kwlangkha, to kha bo khaio je bwskango obo success wngano hinwi, jehetu sir sai kwlangkha. To nailai nai tei bomo hai samung bwskango aguk, aboni bisingo teibo chwng bomo hai khe bwskango teibo tubui man, abono jotoni thani chaitongmung ba jotoni thani sogwi rwnani chini chesta.